Васильев. Фёдор. А, Фёдор Степанович тоже мой муж вал со, двоюродный брат. Валентина Виссарионовна — ожысь ветеран. Дэри ёросысь Тяма гуртын со 22 ожысь бертэмъёс пӧлысь туннэ огназ кылемын. Нош фронтэ кошкизы гуртысь 98 адями. Валентина Виссарионовна шедиз куинетӥ Белорусской фронтэ. Со вал почтальон, санитарка. Адӟиз пуштылэмез, быронэз, вормонэз. День Победы быдтысалко. Всякой военной кырӟанъёсты кырӟало и быдтӥсько. Кудӟеме мынам ини кулӥз 18 ар тырмиз, 19-тӥез мынэ. Со но вал, мар, участник войны, ветеран войны вал. Куинь ар талэсь азьло Тяма гуртын буре ваён борддор ӝутӥзы. Отын бырем улосчиослэн нимтулъёссы. Соос кошкизы вал бертом шуыса, но пыраклы кылизы ож бусые. Вормон нуналэз матыктонлы соос сётӥзы тужгес но дунозэ — улонзэс. Буре ваён борддорлэн туннэ кулэлыкез уката но мур. Мед со егит сюлмъёс пушкы пыӵатоз атыкай музъемез яратон мылкыд. Кулэ со, соос тани, ну, 9 майлэсь азьло уг но малпасько кадь, уг но верасько со сярысь, тани дасяськыны ке кутскиськом ке, соос ини отчы пырисько. Собере сяська мерттӥсько, мероприятие ортчытӥськом ке, соос пырыса ик учко, сяськаосыз учко, отчы фамилиосыз учко, котыртӥз ветло, учко. Быдӟым ожын солдатъёс бордын ожмаськизы пиналъёс. Ас мылкыдзыя. Тани та пиналъёс но ас мылкыдзыя лыктӥзы татчы, синпелет доры, юрттӥськыны, зэмос ожгарчиен адӟиськыны, быремъёсты буре вайыны. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.